nang biang ko khari thang kha ang tabuk jora mai sai miya hui mukri maya tongoi sokrui aba heng tongo ang no nai tugoi na singoi nang je jaga phano tongdi nang jodi nugui tong hangke dodi ki philip phaidi bangni takuk tai bukhuk song jeng norong ni buskang han hai mangphili tui ma phajau ka Bwsa Khoroknui ni Buma Miya dibor ni barta tamani jarawo han hai khari thang kwa belai nu wana ma singcha tabuk bini loge je dara belai nu kos tongjak tongka je bini bwsa masano tui jeng bobai kisa kok saleno do dara sagani ni je loge songmiya bahage khari thang ka saikna gari ani logi songmiya khari thang mani abo to ang tabuk sak jora to khari thang ka hanai mansuya ko tabo khe ani serai okrani hostelo noksi tunani hanai thangmani engka ki philia engka boro bo thangka to khe je ang saima mani jortei je ani logi phone number tongmani jati gusti boroni thani hangka ang phone khlai sing hori nei bikha kono jaga sogoya Miya koita rogo nokorman miya enne ang hangke phungni saratta hayo ang samgo nongkhorjak bono sawi klang thangka serainyo noksi tuniri phai nang tuniri sidi nei hangka bo enne serai bwsa niaro sogui mani 11ta lai drop ngkha abo haini sawo ang serai no sungui mani nang serai thang sing ko hostelo thangai sangai kya hangke 11ta lai drop hai ngkha ni sawo ngangke Sombok nogoro ri subnani hnei thango saikalango hnei ani serai bwsa sata ngangke Sombok nogoro thangmani tai biango thangka abo saimaliya ke je ani ni loge songmiya nok ni nokhar thangmani tini sik jartei phun rok dokol khaine kana phone switch off mamang kol khaine kya kol khaimani ke bini nok rokole thangai dena kya bini aing nogo boin ang niya samni phaima login no nogo nok khaya hangangke ang aing go pun joto jaga no phone khai hori sai bai khai da sogoi ningang kai ngo sogoya ngkai thangai bo nai kha roi gini darona tabo khari thang katana daro nawo hangangke tabok abo khari thang kana abo haino daro nang tongkha ke norok o je hamjak lai mano tui kunu nukhungo kesi kereng rotu to tong abo hajo koroi karon bo je kuno somoyo ba je kuno dino ang samgo thang tongi phano bo para rogo ba tai kaisa noksnok ari rogo berai tongi hangangke ang sam khaimani jorao ang omti jagao hnoi phone khlaisa horo hayaka parawo thang jak ano sayawoi ngaka parawo thang jak nei sawo kol khai sahoro ngaka miya ngangke sab sahoya saibo maya ge o jeni ni loge songmiya nok ni nokar thangmani yagulo tini dibor tindei ekdin kai tongkha kunu kolbu khaya phunbu suson khaya na kubun chalara goida khar thangka na ba bui baida bathar jage ro tongkhna saiman thana rogo jono janako thanawo jano ya khang phungni simi thanani hnei naimani no tai kisa nasingordi abo hai hnei salai tongi ang nasingai tongo ngangke aipon ang tabuk ngangke bokha tiki ang tabuk ekta ba duita abo hai samoyo ngangke ang thangsinai ang no ka asek tai buni kok no naragoi nasing tongman liya nin charai ke khoro busu ani serai khoroknui khorokcha ngangke burui okara 15 bosor ngkha tai khorokcha sera abo ngangke sela bo ngangke 5 bosor nke a 5 bosor charai no tei thangbo a 5 bosor ni serai no talangai thangka logiwo ginin darona tabuk tamoro wansuk je nin loge songmiya nok ni kipili phailiya na je or nok ni nokar thangmani tabuki father hastai rogoda thangana ron wansuk ani wansuma mote hangka to father hastai wono thangkana hanai wansogo karon kisa darona khaimani a borok bo tabuk nogo kure heke phone switch off mane gana ginin borok khara haita yabo hai acha ge jenini loge songmiya nok ni nokar thangmani yagulo tabuk call bu receive khaya kunu phone bu on korei ge nungkhe tabuk nini je loge songna tamungno lukorok nugui romai rok tongkhangke bo number rok korungnai ningbai ani phone number hangke 600998909 last 5 na ke nini loge song tamungno kubun chala bai khari thangka ta kong ko tabuk tei se kifili phaigen ke nungnar na khode bono
ang to nasingin yo tongo ani Bwsa Khoroknui karon tabuk borok porinani jora sernani jora engka tabuk madimi kendor det haji kalai tongkha okra ngangke abona ang oko sasung bahai ke khlainai engka to aro sasung khlaimana jathang angke to ang bihi Bwsa nana nangla khomo ngangka aboni bagainya ang to naragya hnya bono phirok ri rohnai abo hai hni to hnya ngangka bo phaitung hai ke bo ke bo nugui tongkha ngangke borok bo ang thasing je number samani aro korongoi ano sahartung abo sun ge nini je logi songbai nung kuno nukungo walai marok to dong walai malai koroi walai mabu koroi walai ma koroi ge rang puisa rok ri me rok ne da kubun jolo rok ja khar thang kana rang puisa to røymaya somoyo røymaya rokngo abo samung khlai tongnai borokba ngangke ahaibana asek to kothin ngya mane kuno ong hai ri gnai rok ri me ba tini to dulok nani rang puisa ri me hni rok khare rok thang haita abo hai tongya karon bini ang je tabok sak jora 18 bosor bo baingkha bos hono kaijang mani ang 2007 kaijang mani sata kaijang mani engka bo kuno bosoro amsuk bosoro kuno bosoro dul thungnani bo sania kuno sinya tam kha basing Christian ba Christmas ni abo hai jora rogo simi eri painani sumu abo simi san ke tabuk je o nini loge song kuno om hai rangsa rijak maya rok ngi kha koile marok lo to rong ni nukhna rangsak risak to जों agi je serai je Bwsa serai sikon horo afro je rangsak risak rena tang laikha kan laikha engka tabuk bo tongkho tabuk bo kaninyo tongo engka tabuk to je serai rok tormani pore sabo sanya serai rok no rena nango hni bo saya kuno kok thaje saiban nong no kar thang kana kono kok thaje saya ke tabuk tomungno lukurok nugui tongkhangke narok skino number jang nukhna a number korongdi chini darani number narok sahordi tomungno nin login mungdara mongolokhi deborma no jesa haste ophane ngthung bengalo haste ophane ngthung shillong ophane ngthung chennai ophane ngthung jesa jaga ophane ngthung tomungno nugui tongkhangke cherai Khoroknui ni Buma miya khari thangmani tomong narok nugui tongkhangke skin ni number narok korongdi bono sahordi binni ni kamini mung warai tisa mo hitagor para na belbari ardi block ge narok khnai mangkhana je chin darani khuktei narok o number korongdi tomong narok babai sahor namo sungkhangke nugui tongkhangke bono romoi bono sahor laidi angke tinini mangphle jara tei nung snai jotno han hai khulum paike